Azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Akken i ken-nweɛɛed dima, tseḍsayin d tnecraḥt deg ussan-a n Remḍan. Mazal ad nettkemmil deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Dda Muḥ Limani, ad k-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant. Ihi, taseḍsayt n tikkelt-agi, inna-k, yella yiwen wergaz, inna-k, xfif nezzeh nezzeh, ifeqqeɛ, yettnirbi rapide. Yesɛa mmi-s d le contraire akkit, ur d-icbi ara zzi-s. Wayi d aẓayan, d aẓayan uma deg wawal, deg tmeslayt. Yiwet n tikkelt, yetqelleq. Atan ikcem axxam, atan iffeɣ berra, atan yettcukcut akkit, yesnuffus akkit. Iɛedda yeẓra-t-id akken mmi-s. Yenna-as: "D acu i k-yuɣen a baba?" Yenna-as: "Amrar-nni, amrar-nni anida-t? Ur teẓrim ara amrar-nni i d-uɣeɣ akken?" Yenna-as mmi-s-nni, yenna-as: "Amrar-nni tuɣeḍ akken deg ssuq?" Yenna-as: "Ih, d winna, anida-t a mmi?" Yenna-as: "Win i tɛebbaḍ akken deg ccwari?" Yenna-as: "Ih, d winna, ih, anida-t, anida-t?" Yenna-as: "Winna imuggen akken d azegzaw?" Yenna-as: "Ih, d winna, ini-yi-d anida-t a mmi, anida-t?" Ah, yenna-as: "Ur t-ẓriɣ ara."